sinn bruidhinn air a' fòn? Ò, Alice, thig a-steach. Mar an doras air do làimh chlì. Gabh thu cofaidh? Tha poit ann a shin, cuidich thu fhèin, no tì, rudeigin eile? 'S fìor thoil leam cofaidh, sin sgoinneil. Ò, tha mise dèidheil air cofaidh cuideachd. Tha na cupan agaibh àlainn cuideachd. Mòran taing. Tha iad air a bhith san teaghlach airson bliadhnaichean, ach cha bhi mi gan cleachdadh gu tric idir. An ann à Inbhir Nis a tha sibh? Uill, tha mi à Ulapul o thùs, ach air a bhith a' fuireach ann an Inbhir Nis airson bliadhnaichean. Ghluais mi à Ulapul nuair a bha mi òg gus trèanadh mar nurs, far a bheil Eden Court an-diugh. Dè mu dheidhinn thu fhèin? 'S ann à Inbhir Nis a tha mise. Tha taigh agam air màl pìos air falbh bhon bhaile. A bheil duine sam bith eile a' fuireach an seo? Ò, chan eil ann ach mi fhìn on a bhàsaich Tòmas. Chaidh mo chlann Fiona is Stephen a thogail an seo cuideachd. Tha Fiona a-nis a' fuireach ann an Sealainn Nuadh ag obair mar nurs, agus tha Stephen a' fuireach ann an Lunnainn ag obair ann an àrachas. B' fheàrr leam gum faicinn mo luaidhean na bu thrice. Tha mi air an taigh seo a chumail agus gun tig iad a chèilidh san àm ri teachd. So chan eil thu a' faicinn no bruidhinn riutha tric? Uill, chan eil mi air Fiona 's an teaghlach fhaicinn airson dà bhliadhna, ach bidh sinn a' bruidhinn an-dràsta 's a-rithist. Tha e doirbh a bhith a' faighinn uair a tha ag obair uaireannan, a bheil fhios agad. Tha Stephen 's an teaghlach aigesan uabhasach trang. Tha na craobhan agad sa ghàrradh cho àlainn. Tha na dathan mar as na th' ann a-nis. Bha mi ann latha eile airson cuairt is cofaidh. A bheil thu air a bhith ann riamh? Ò, tha. Chan eil mi air a bhith airson cuairt airson ùine mhòr ge-tà. Cha toil leam a bhith a' dol a-mach leam fhìn. Uill, am biodh tu deònach cuairt a ghabhail leamsa? 'S dòcha an ath-sheachdain? Ò, chòrdadh sin rium gu mòr. Tha mo nighean Fiona uaireannan a' bruidhinn mu rudan a chunnaic i air Facebook. A bheil Facebook agadsa? Chan eil, chan eil mi ro mhath le teicneòlas. Thug e ùine mus robh mi cleachdte ris a' fòn-làimhe seo. Dè am feum a th' ann am Facebook? Uill, chan eil uiread de dhaoine ga chleachdadh a-nis, ach tha e math airson coimhead airson daoine air a bheil thu eòlach agus na naidheachdan aca. Urrainn dhomh Facebook a chur air dòigh dhut, ma tha thu ag iarraidh. Agus fosgailt. Och, tha an dath sin cho brèagha ort. Nise, beagan mascara. An sùil. Agus an sùil eile. Och, sin sibh deiseil. Ò, mìle taing, Alice. Abair gu bheil mi fortanach gun do choinnich mi riut. Tha thu fìor thogalach air seo, agus tha mi dìreach cho taingeil. Bu chòir taing a ràdh cuideachd. Ron a seo cha robh mi a' cur fòn ri caraidean, no a' dèanamh càil ach cur bhidiothan thuca air TikTok. Ach tha mi air bhioran airson a-nochd. Agus cuideachd, thuirt mo charaidean gun robh iad airson coinneachadh gach seachdain airson cofaidh is cabadaich. Ach tha mi an dòchas gun 's urrainn dhuinn ar cofaidh is cabadaich a chumail oirnn cuideachd. Ò, gu dearbh. Slàinte, a ghaoil. Slàinte mhòr, Dorothy. Tha ceanglaichean cudromach dhuinn uile agus dh'fhaodadh daoine aig aois sam bith a bhith a' faireachdainn aonranach. Carson nach tog sibh air ur ceanglaichean fhèin, no gabh pàirt ann an sgeama chàirdeas faisg oirbh.